Tutigarite ase county Nyamira nigo omwemse ward ya Kiabonyoru omoske Thomas Vincent Penesha esokire na gukwanira igore chinguma buna enokokero gosomoske enokokero nigo arache kogenderera kora ebunge ye county Nyamira buno monogeri bwe bunge yu anena monokero barachake ebikaro bye bunge yu ewiki ego chari tukoria Jumaine gukwana na getemberi tukoria rero nigo Vincent Penesha akanire chinguma eche na gochitugutorare asabo igo esokire na gukwanira igore ye birengerero anena mono orobot Committee ya Senate igoro yobotineneriwe county ya Nyamira. Omo MCA o Kiabonyoru omoske Thomas Vincent Penesha nigo akwaneire igoro ye chingoma puna oyo kabeire omospika bwe bunge ya Nyamira omoske enokokero puna nigo aguchia gwikira nasi amagachu ye bunge eyo na kogenderera kora ebikaro bye bunge eyo puna omonogeri o Nyamira ase omoske Penesha atebire ayo na mangana yoborimo Kwenye ntubwate recess tutimogete asumutimoka chiwiki wetu waberesi bono ngwira na tori Jumaine go tariki 13 sambi saa 3:30 ya mambi na ngo teya ishimiwa once toira na tokora wananchi gasi lakini tuanyore report kurwa chinjira waonga umungwana uri urusiti we speaker oririe abananchi n'abamura tokoroka bunzi egere nga bacho bamureta assembly Jumaine onde deo de yobananchi mungwano yo abashimi bona batebire tigaba abere inka kini asebono ntoma tenga tabugati kendo goteba aichiga na kabishira abashimsie ba minto 34 to the assembly. Omo MCA oyoiga niga tebire tayare nigo bayimukirie egetambukiro yo kubeka amangana abo ase bitabo byonzi byoborendi eri gotanga kiburaburu cyechinjira cyonzi ritiko rya Jumaine egwikenya ekero ebikaro ebyo birachie kogenderera nainde sinye twanyora ngo musikoyo tuyiguro so ko bangenjira go to attack tokarango bugimo bwito no borabe no bwa bande balwaje ko asinga staff no borabe na atari enene igo borabe ndenje tuachire twatebire mu county commissioner nere omonene o security in the county twatebire mo police commandant county police commandant to mweresire mo speed no mo CSR we dwali kali rube na lie gochiororo na ndembali sifu nga the received stamp county CID CIO na receive to by informing on the ones you raja go disturb assembly will face the rule of law. Ense moyende nigo bakwaneire oroboti korwase committee ye Senate eyo yachikire buna ebikaro byonzi bye bunge ya Nyamira bikorekane asama gacho amanene ye bunge eyo ayo agotoka se ward ya township ebunge ya West Mugirango naigo ebikaro byonzi ebibiko korekana bya bunge mashinani nigo bire maminja ye richiko county ya Nyamira yatwalire chi problem chinyingi rango sianelea mpaka tuwabaganire tutore speaker ibere tutore kia muibere mpaka jini house tuanda senate rero senate ikatawa clearly na bunge mashinani yanche iri ya serichiko Kingo ripotera getembe korwa igase amagacho amanene ye bunge ye county ya Nyamira ayo agotoka imeye ward ya township ebunge ya West Mugirango county ya Nyamira Nchefatkad Kisemba.